Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Balantin EJ. Wow. Pokoknya hari ini EJ sama Abang Hanif mau kemana? Mau beraktivitas di Bandung. Hari ini ada acara di Mama Ben Auto 2000 dan katanya banyak bis-bis di Aljabar. Ada siapa tadi Bang katanya infonya? Ada Komang, barusan juga ada Biokisma langsung. Tadi barusan ada yang dari Sumedang, apa tuh barusan? Ngabarin ke? Ngabarin kayak pokoknya nanti yang pengen tahu banyak bisnis Korea di Aljabar. Tonton terus, nanti kita spill satu-satu yang ada di sana. Oke. Hey, ada yang baru nih. Ya. Oke, official jersey. Lihat Bang, official jersey-nya Azka Duino X King EJ sudah launching. Nah. Oke, jadi Balan King EJ yang mau mendapatkan merchandise official kolaborasinya King EJ dan Azka Duino, silahkan merapat, mendekat, atau pesan ke King EJ. Coba barudak? Well. Di mana Bang sekarang? Ada di KM 131. Nah, kebetulan ketemu teman-teman ada Super Kid, Bang Ucok, dan silakan nanti teman-teman yang suka berhenti di 131 tepatnya di sini. Kita lagi nunggu siapa Bang?
Komang. Nunggu Komang. Pokoknya kita bentar lagi Komang di kilometer. Manaan om. Wah, kita lanjut dulu ya. Guys, kita bantu ada lagi, ada blasteran. Ada siapa lagi? Sekarang ada black kocan, gitu tuh. Ada black kocan. Nah, kita tunggu ada siapa? Ada Komang guys. Ada siapa bang? Komang. Oke, kita susul. Kita nanti. Satu lagi. Ada siapa? Oke, kita bang. Kemana? Abang mau kemana sekarang? Aljabar. Kita mau ke Aljabar bareng sama mereka ya, kita susul. Oke, balik aja gaskeun. Ada nggak? Kelihatan nggak? Sama Balad King aja kelihatan nggak? Oh, jadi gimana? Lagi live yang mana? Oh, maksudnya liatin ke mania. Seperti ketik itu ada tuh Komang tuh di depan. Jalan-jalan aja sama mobilnya juga. Mana aku yang Masya Allah, tabarakallah, besar sekali. Ayo kita naik ke dalam. Ini Komang nih. Ini demonstrasi.
Guys, kita lagi ada di GBLA. Di GBLA. Lagi main komang dan ketemu Bang Jul. Lihat sini. Bang Jul. Kita lanjut dulu komang ke parkiran Aljabar, oke? Bang, mau nggak? Yo. Jadi ini sebelum ke acara Auto 2000 launchingnya Askadi Renovasinya G, kita di Aljabar dulu. Di sini ada unit apa aja, kita sebut satu-satu. Bang, ada apa? Ada baby panda. Ada baby panda ya. Baby panda. Kemudian ada siapa? Ada Quentino. Dan ada baby dog, Bang Jul. Ya, ini ada Finishing. Lagi Bang, ada siapa? Ada Komang. Komang. Well, Bang. Ini ada siapa? Siapa Bang? Abang ini Bang. Tunjukin masih apa? Ini ada siapa? Sana dong. Dan ini ada mobilnya lagi. Beneran. Ini mobilnya. Si hijau, ya. Fortuner si hijau. Ada Blasran. Lanjut. Di sini ada Bekan. Kemudian ada lagi apa? Hah? Yang ini? Nah, oh mania, ini mania. Nah, ada kijang balap, Cok, ada kijang balap. Dampingan sama ada kulkas balap. Yang ini kijang balap sama kulkas balap. Ini yang punya kulkas balap, kulkas segede gaban balap ini. Tapi kijang kalah katanya, Cok. Tadi kijang kalah pokoknya. Ini kita di depan lihat nih. Apa itu Bang? Yes. Ini kijang balap penampakannya. Ini adalah mobil pengangkut bawa Delphi produk Bang. Pokoknya ini katanya bawa Delphi, bawa apa tadi itu? Naga bukan, coklat, naga segala macam. Itu siapa yang tadi? Ada siapa? Bang, ada siapa itu? Ada Udah Helmi. Nanti kita samperin juga Udah Helminya. Abang udah ketemu Udah Helmi belum? Belum. Nanti kita ketemu Udah Helmi. Udah Helmi. Bunga mawar. Nadain saya budaknya aja nyain sudah.
Apa itu? Oh, apa itu?